Efesionan un. Pablo, un apòstel di Kristu Hesus, pa e boluntat di Dios. Na e santunan ku ta na Efeso i kendenan ta fiel den Kristu Hesus. Grasia sea ku boso i pas di Dios, nos Tata, i di Señor Hesu-Kristu. Bendishonnan spiritual den Kristu. Bendishoná sea e Dios i Tata di nos Señor Hesu-Kristu, kende a bendishoná nos ku tur bendishon spiritual den e lugánan selestial den Kristu. Meskos ku el a skohe nos den dje promé ku e fundashon di mundu, pa nos por ta santu i sin kulpa dilanti di dje. Den amor, el a predestiná nos pa wòrdu adoptá komo su yunan pa medio di Hesu-Kristu, segun e bon intenshon di su boluntat, pa e alabansa di e gloria di su grasia ku el a duna nos na abundansia den Esun stimá. Den dje nos tin redenshon pa medio di su sanger, e pordon di nos pikánan segun e rikesa di su grasia ku el a drama na abundansia riba nos. Den tur sabiduria i prudensia, el a hasi konosí na nos e misterio di su boluntat, segun su bon intenshon ku el a proponé den su mes, pa, komo preparashon di e kumplimentu di e tempunan, e reuní huntu tur kos den Kristu, tantu loke ta den e shelunan komo loke ta riba tera. Den dje tambe nos a optené un herensia, siendo predestiná konforme e propósito di Esun ku ta obra tur kos segun e konseho di Su boluntat, pa nos ku a konfia den Kristu promé por ta pa e alabansa di Su gloria. Den dje boso a konfia tambe, despues di a tene e mensahe di bèrdat, e evangelio di boso salbashon. Den kende tambe, despues di a kere, boso a wòrdu seyá ku e spiritu santu di promesa, kende ta e garantia di nos herensia, te na e redenshon di e posishon di Dios, pa e alabansa di su gloria. Gradesimentu i orashon. Pa e motibu aki ami tambe, despues di a tende di e fe den Señor Hesus ku tin meimei di boso, i boso amor pa tur e santunan, no ta stòp di duna gradisimentu pa boso, kòrdando boso den mi orashonnan, pa e Dios di nos Señor Hesu-Kristu, e Tata di gloria, por duna boso un spiritu di sabiduria i di revelashon den e konosementu di dje. Pa e wowonan di boso kurason wòrdu iluminá, pa asina boso por sa kua ta e speransa di su yamada, kiko ta e rikesa di e gloria di su herensia di e santunan, i kua ta e grandesa sobresaliente di su poder pa ku nos ku ta kere, segun e obramentu di e forsa di su poder ku el a ehersé den Kristu, ora ku el a lant'é for di e mortonan i e hasié sinta na su man drechi den e lugánan selestial, muchu mas haltu ku tur gobièrnu i outoridat i poder i dominio i tur nòmber ku ta wòrdu mentá, no solamente den e siglo aki, ma tambe den esun ku ta bin. I el a someté tur kos bou di su pianan i a dun'é komo kabes riba tur kos na e iglesia, kual ta su kurpa, e plenitut di esun ku ta yena tur den tur.